Ond yn gyntaf, y digwyddiad mawr cyn y Nadolig oedd y ffair Iaf yn Llanelwedd. Fe wnaeth 8,000 ar 20 o bobl ymweld â'r ffair eleni, record newydd. Ac fe fe'n ffair llwyddiannus iawn i nifer, gan gynnwys teulu Michael Owens o fferm Glantre, Pontshan, a enillodd prif bencampwriaeth y gwartheg gyda'i heffer Cincr. Daloni fi draw i'r fferm yn ymweld â nhw. Mae ennill pencampwriaeth yn y ffair Iaf yn dipyn o gamp. Mae ennill dwywaith, neu deirgwaith, yn ardderchog. Ond mae ennill pencampwriaeth am y pedwerydd tro yn anhygoel. A dyna'n union be mae teulu o ffermwyr o Geredigion wedi wneud. Mae Michael a Heilwen Owens yn ffermio yma yng Glantre, Pontshan. Mae ganddyn nhw 2 fab, Christopher sy'n 2 ar 20 oed ac Andrew sydd yn 4 ar 15, a'r 2 yn gweithio adre. Maen nhw'n ffermio bron i 500 o erwe, ac yn cadw tua 900 o ddefaid a dros 100 o wartheg signo. Cychwyn cyntaf symudon ni defed oedd fwyaf yma. Dim llawer iawn o dda. Dechrau codi bach o cynyddu yn rhif y da, ond defed oedd y peth gyntaf yma. Texels oedd gyntaf. Wedyn croesi wedyn ni gyda Beltex, a wedyn mynd mewn i Beltex pyr. Dechrau gael llwyddiant wedyn gyda rwy'n tew mas o'r Beltex. Lla i weid bod Beltex wedi bod yn bryd dda i ni, no? Ni wedi gwneud yn dda. Chymod, wrth bod ni wedi gwneud yn dda gyda rwy'n, ni wedi dechrau gwerthu hwrddod nawr os blynydde, a chymod gael bach o llwyddiant ar y hwrddod, a mae hwnnw lot o help yn fe. A'r gwartheg yn gwneud yn dda hefyd? Odyn, wel, nawr yn ddiweddar, ni wedi cael fwy o llwyddiant gyda'r da, ond fi'n credu clod i'r boes yw ni, fi'n credu fwy na ni. Fi'n cadw'r da ysbyty, wel, wedi cynyddu'r da ysbyty 10 mlynedd. Yn boes y mwy o diddordeb yn y da, falle yna'r defed. Mae wedi gweithio chymod eitha da, achos mae boes yn cymryd mwy o interest. Chymod wedi gwella'r soc wrth mynd mlaen. Ac yn mwynhau? Odyn, mwynhau, mae rhaid mwynhau fi'n credu. Diolch os nag chi'n mwynhau, ddim un bwynt i wneud e. Maen nhw wedi bod yn dangos anifeiliaid mewn sioeau ers bron i 20 mlynedd, ac wedi cael llwyddiant ysgubol yn lleol ac yn genedlaethol. Mae'r meibion yn rhannu diddordeb i'r rhieni, ac roedd ei llwyddiant yn y ffair Iaf llynedd yn brofiad y bydd y 2 yn ei drysori am byth. Ffair Iaf llynedd oedd yr un fawr i ti, Chris? Yr un fawr, ie. Deitha Iwan, oedd ti'n sefyll yn y cylch, yr hen galon a'n curo'n galed. Be oedd yn mynd trwy dy feddwl di? Popeth yw wir. Ni'n ffili credu bod fi yn y last 2 fe. So, amser tapodd i, o'n i fel pipo round trwy gweld le oedd hwn, o'n i fel my god fe. Ni ffili credu'r beth. Ffantastig. Ffantastig, a home bread wedyn ni. Be di'r cam mawr nesaf? Oes nain? Wel, chi ffili gael fwy na ennill y ffair Iaf, really, gyda'r da ar defed, so, wel, trio cadw ti to a trio ennill i to, gweithio ni. Mae rhieni chi di hen arfer ennill gyda'r defaid, a ni wedi gweld nhw droion yn ennill yn y ffair Iaf gyda'r pare, Beltex. Be di'r gyfrinach felly, Andrew? Sut ydych chi'n gallu bridio anifeiliaid o'r safon yma? Beth yw e, mae lot o waith yn o i magu nhw de. A lot fwy waith yn o magu nhw de, so... Be fydd hanes Ymweliad fan hyn wan, achos ddoth hi yn bedwerydd yn y ffair Iaf? Do, ond bydd i sio mynd i roi Welsh lenni de. A eith i gomno seis i geiaf lenni de, so eith i roi Welsh am action. A chadw i? Ie, cario i magu fydd ni eisiau, so... A cario ymlaen gyda'r un teip? Y limasan a'r glas? Ie, ni gweld sy'n ffindo agorau, so sicr ni'n ei ffordd hyn. Cadw fynd i rhywbeth, fi'n credu ni, gofyn o fyny. Wel ie, cadw fynd, mae'n amlwg achos beth bynnag da chi'n neud, da chi'n neud o'n dda. Llongyfarchiadau'r ddau yna chi. Diolch o. Mae teulu Glantre wedi ennill llon trol o wobrau dros y blynyddoedd. Yn ddefaid ac yn wartheg, mae'r stoc yma yn werth i weld. Be di'r gyfrinach felly, Michael? Sut mae rhywun yn cynhyrchu stoc o'r safon yma yn ddefaid ac yn wartheg? Fflwc, nag ewn. Nag ewn dwi'n meddwl. Fi'n gwybod, ni wedi gweithio ni'n lan cadw'r pethau gorau fi'n credu. Fi'n tymlo, mae'n neis gwerthu'r stwff gorau, ond sell the best, keep the very best, fi'n credu. Ie, wir. Fel ni wedi gwneud os blynydde, cadw rwy'n menw pethau, falle gwerthau ni a gael arian da amdano nhw, ond temptyn iawn, mae digon siar arian, ond ni wedi bod yn cadw dros y blynydde, fi'n credu nawr, mae wedi dod yn boint nawr, mae'r stoc wedi dod i rwle, falle bod ni'n hapus gyda, a nawr
Felly gyda'r holl anifeiliaid, cael teimlad ydych chi? O, diolch, fi'n gwybod gael teimlad yn y beth yw e, ond wy'n i lwcus mewn ffordd, mae Hilwen yn llygad go lew. Mae hwnnw'n dod yn lot o help i ni, ynddo fe. Chi'n bod trial, fi'n credu mae'n bwysig, falle bod chi'n gweld rhywbeth chi'n lico, a fel ni wedi bod yn gweithio arni, ynddo fe. Chi'n bod llygad fi'n credu fwy na dim, ynddo fe, falle. Y guts feeling, fel maen nhw'n dweud. Ie, fi'n credu, chi'n bod mae'n bwysig, chi'n bod os chi'n gweld rhywbeth da, chi'n abod y straight yn i chi, chi'n bod. A fi'n credu mae'n rhywun pethau siow, chi'n bod chi'n gweld rhywbeth da, wel, chi'n gobeithio wedyn eitha holl ffordd falle, ynddo fe, chi'n bod. Faint o waith paratoi sydd yna ar gyfer y gwahanol sioeau? O, mae lot o waith paratoi i fynd i'r sioe. Cael y gwaith papur yn iawn, a'r dillad, a'r cotau gwynon, y coleri yn wyn. A da chi yn y cylch eich hun gyda'r defaid? O, dyn, mi dangos y defaid gyda Michael, de. Da chi'n meddwl i bod ti'n fwy o her pen da chi'n mynd i sioe, hefo rhywbeth da chi wedi magu eich hun adre? O, ni'n credu, chi'n bod bonus yw ni, falle. Chi'n bod dim tynnu fe off y boes yma sy'n prynu, achos mae rai gael rhaid ni. Chi'n bod yn y diddordeb y boes sy'n prynu llai, a mae tipyn o clod i rhaid ni. Chi'n bod, mae digon awr prynu, un bach, un da, ond mae rai magu a mynd mlaen ag chi'n bod all the way. So, ond fi'n credu, achos bod ni wedi magu yn unan, mae hwnnw'n rhoi bach extra clod oeddi, fi'n credu bod oeddi. Be nesa felly i teulu Owens Glantre? Diolch, chi'n gofio rhywbeth nawr. Fi'n ddim bod, beth i weithio chi myni. Fi'n cofio sefyllon i rwy'n tro cynta, o'n i'n meddwl yn unan a ffliwc oeddi, falle, neu chi'n bod, chi'n rai chi, chi'n bod, cadw fynd a trial eich gorau, wel, chi'n bod, falle, llwn i byth o'r da to, ond bydd fe'n neis gweld os gallwn ni wneud eto, ynddo fe, gyda rhywbeth ni wedi magu. Gawn ni weld.